Dikosongkan sini. Ini hanya khusus. Nah, kamarnya biar bagus. Tolong untuk baris. Maaf ya. Kita atur. Kita maaf. Bentar. Baris. Dengerin bang, ucapan salam gua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenapa suaranya pelan-pelan banget? Belum bisa, belum bisa, belum sama. Mau ucapin sekali lagi bang. Ini hari baik, bulan baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengerin bang, makan sekotong di pasar Jumat, pulangnya mampir ke Kramat Jati. Hai, ama rombongan datang dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Udah main salam slong, kayak berdua manyut. Orang datang minta pengen diterima. Lu lantaran apa lu datang kemari pengen diterima-terima aja lu? Nah, lantaran bang. Ya, kamu berbeda sama bibi. Ya. Kalau lu udah datang kemari pengen tahu apa hajatnya? Oh, jadi tuan rumah belum ngasih tahu hajatnya? Belum. Belum ngasih tahu? Belum. Balik. Balik, balik. Bang, kalau emang belum tuan rumah belum ngasih tahu aja, dengerin bang ya. Ada siang bang, ada malam bang, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan puasa yang ada di dalam, gak bakalan bakal malah yang Sasa. Hah? Sasa. Bensin bukan? Garam. Lu lihat lu. Dosa sabun. Oh, paling cakep di kampung. Oh, namanya Sasa Pil. Kali saya Sasa bang. Sasa mah temennya dapur. Oh iya. Orang kali. Orang. Orang nambah aja bang. Gua nanya pengantinnya dulu. Namanya siapa bang? Salsabil. Salsabil apa? Salsabil Ayu Antari. Oh. Bapaknya siapa tanyain? Bapaknya siapa? Bapak Almanhar. Oh, Bapak Almanhar. Apa namanya? Jadi mau orang Sasa? Iya. Ya udah dengerin bang, karena salah bang di rumah tapi sayang ada kunci. Iya. Nggak salah apa datang kemari tapi sayang untuk usaha ada yang punya. Oh, salah ada yang punya. Hei, yang punya saya. Tuh. Udah yang punya. Emangnya lu? Iya. Kita balik aja ke kamu. Udah balik. Balik. Punya Pak, gimana kita ya? Lu balik aja. Udah ada yang punya nih bagaimana ini? Pulang. Terus sih kita datang sini. Baik dah bang. Kerukut bang, kuburan Cina bang, kuburan Islam ayo ngajiin. Biar kata bos Alta udah ada yang punya, kita bang Kamal yang bakal jadiin. Makin gelap. Lu mau kalah? Kagak. Kagak. Mau balik? Kagak. Buset. Kalau begitu mau balik lawan bang ya? Lawan bang. Susah mundurnya? Banyak banget orang ya? Ya. Banyak jalan ke Kemayoran, hati-hati jalannya licin. Ya. Daripada abang sampean apa pilih mati apa bawa Kita disuruh mati apa batalin? Iya. Mati ya segen. Namanya? Batalin ya segen. Nah, terus? Gue juga bingung. Abang kita mau baik-baik kalau mau mati ya bang? Emang gue pengen tahu yang namanya Mpok Salsa yang mana sih? Lu masih pakai tahu? Yang mana orangnya? Orang paling cakep di kampung gua dia orangnya. Mana orangnya? Jangan melihat. Mana orangnya? Gue pengen. Oh. Mpok Salsa ya? Iya. Yang kalau siang sukanya ada di Gondang Sari. Lah, lu tahu? Kalau malam ada di Munjul. Nah, kok dia bisa? Saya lihat mukanya berseri-seri. Lah, ya, kenapa? Ntar malam pengen dipajul. Iya. Bang, dengerin bang ya. Ibarat baju. Baju bang kepalang basah. Iya. Masak nasi udah jadi bubur. Biar air mati bakalang tanah, setapak air kagak bakal mundur. Kagak. Kagak mau mundur juga setapak. Kagak. Kagak bisa mundur kan? Gua kalian sama dia. Iya, ini kayak kecil-kecil rumahnya berani juga, Bang. Yang berani bukan gua. Siapa? Anak buah gua. Waduh. Ini anak gua, Bang. Jadi lu nggak mau mundur, Bang? Kagak. Udah gua ancam gitu nggak mau mundur? Kagak. Kalau begitu mau bang ikan belum mati ditusuk, Bang. Iya. Pakai kuali kudu masak. Iya. Nih palang pintu bang bikin abang masuk sebelum abang penuhin persyaratan. Oh, jadi Bang Kamal Ini harus ada syaratnya. Surat izin nikah lagi udah dibikin. RT RW udah ketemu. Lurah udah ketemu. Syaratnya udah ada semua, Bang. Itu syaratnya formal, Bang. Ini non formalnya banyak. Barangan aja, Bang. Ada syaratnya, Bang. Udah banyak banget, Bang. Kalau abang kagak mau ikutin syarat kita, abang ngambil Syarat syarat apa? aja. Syarat apa, Bang? Abang pengen dengar? Ya, CK. Gak bisa, nggak keren lu. Bang, lu dengerin, Bang. Kuda lumping dari Tangerang ke bibir mata nyari menantu, Bang. Lu pasang kuping terang-terang nih, ada jago buat satu persatu. Oh, jadi kita berantem, Bang. Berantem. Lu kira gua takut? Lu berani? Lu kira gua takut? Lu berani? Lu kira gua takut? Berani lu? Takut. Boleh gua, Bang, boleh. Balik, ya. Pulang, Bang. Balik. Jadi kita jadi berantem. Jadi, Bang, lu dengerin, Bang ya. Iya. Bintang sawan awan Bang 1001 aja hitungin. Iya. Berapa banyak abang punya jagoan? Ayo ada bintang satu persatu. Iya nih, ngadepin. Tantangin. Anak gua. Bang, lu dengerin baik-baik, Bang. Lu kagak tahu ini dia. Sebelah kiri gua rumah sakit nih. Waduh. Sebelah kanan gua kuburan. Iya. Lu mau milih mana? Rumah sakit mana? atau kuburan? Nah, Bangga. aja mukanya kayak batu nisan. Oh, jadi lu ngajakin berantem. Berantem. Lu lihat Bang di samping gua. Siapa? Kumisnya baklang. Iya. Lu tahu siapa dia? Siapa? Ikan lele. Apa? Gua buas lu. Lu tahu Bang siapa gua? Iya, gua ketakutan Bang di Banten. Oh. Iya. 5 tahun, Bang. 5 tahun di Banten. Belajar ilmu. Jualan daun. Nah, lu gimana sih? Udah lawan dah kalau gitu, Bang. Lawan, lawan. Lu berani sama dia? Ini yang lawan saya. Lu jangan kuping doang lebar lo. Kuping, limis. Abang punya nyawa, Bang, lawan saya, Bang. Banyak nyawa. Banyak. Arah mundur dikit, arah mundur dikit. Ngeri ada utus aura-aura nih. Bang, minimal kepala sama kaki bisa ini. Iya. Bang, jalan-jalan ke Cijago. Jangan lupa kalau sekali sana. Kalau emang lantaran abang jago, ayah pengen lihat abang mainan. Oh, pengen lihat. Ya, ya. Ajar. Bang, kalau pengen tahu gua lihat punya mainan deh. Iya. Bang. Ngomong, Bang, lu gagu. Bang. Dulu rawe tempatnya angker, terus sekarang rawe tempat mancing. Iya. Ya. Kalau jadi jawara kudu yang jangan kayak orang cacingan. Iya. Dikit gua bakal kernya. Badan tulang doang. Kebalik. Iya. Abang. Bang, lu tahu dalamnya rawe, pasti lu tahu kali Bang Maman. Kalau pengen tahu nama jadi lihat tuh punya mainan. Tuh, gua pengen lihat. Ajar. Nah, nih, tuh. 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 Jangan bengong, Bang. Tuh, kan. Katanya jangan bengong. Leher mundur nih. Udah lo, kebanyakan laga lo. Ini,